Namhla ke sitawukhuluma nje ngaphansi kwesihloko lesithi "Singleness is not forever." Ngeke ube single impilo yakho yonke. Angeke nje ube single nabo lamhlabeni. Ngawuthanda ke, bazalwane, ngokuthi bangifundzele Luke chapter 4 verse 18. Sitawusebenzisa nje livesi libe linye, Luke chapter 4 verse 18. Bazalwane, ngingakanzi nje naleli verse. Lengunakako, uma ngabe sisebandleni, uNkulunkulu ugaze ukuthi sithandzane. Ukuze libandla litoba nempilo, kuyadzingeka ukuthi bazalwane bathandzane. Nangabe sithandzana, kutawubate lomkhathi lobakhona. Kutawubate nale stigma sokuthi, oh, lona uyi single parent, lona uyi single adult. Kutawubate le stigma leso. Uma sisebandleni, siyanaka ukuthi sisebandleni la Kristu. Jesu Kristu uyinhloko yaleli bandla. Then thina sesingilomtimba. Lokusho ukuthi kunale relationship between Jesus Christ and us. NguJesu uyinhloko, thina singumtimba. Ulomtimba unemalunga lehlukene lafaka ekhathi wona lama single adults la enkonzweni. Nasichubeka sibuka ukuthi lo mtimba ukhetheleni Jesu, ufuna ukuthi wanzise tindzaba letimnanzi kuwo wonke umhlaba. Kwendlula lapho, siphindze sihlangane on regular basis, njengoba sendile nje namuhla, njengoba sihle senda nje sihlangana ngabo lwesibili, njengoba sihlangana ngalesithathu nje. Nako la kugadzile ukuthi lo mtimba wami awuhlangane wona. Lokunye lengunaka kokuthi uma ngabe sowungilomtimba, akube khona lokwentako. Ngena nawe, tinike isikhathi sakho, sebenzisa lithalenta lakho, bese usita labo labakhona lamaceleni. Ngaleso sizathu batawukhula spiritually. Lokunye lokukhona lapha kokuthi uma uchubeka udala esontweni, ikakhulukati kithi thina ama single adults, lela sisuka khona sinemndeni. Umuntu lo single adult nangabe anemndeni lophilile, uyambona nje ufika nalesontweni abe nempilo. Nangidala sontweni, ngisuke sengita ekhaya lami lesibili. Ngigaze kokuthi nangifika lapha ngibe nale sense of belonging, ngitive lokuthi cha, I belong here. Ngakhe bangani ngendlu lapho, ngakhe i-network letangisita. Sengiyathi nje sinangabe ngitaba nenkinga, ngamthinsa nabani uthi awu-understand. Unake futhi kosi nawuhleti la esontweni, uhleti la ebandleni laKristu, uNkulunkulu uyakhuluma nawe, kumbe uyayidzinga i-guidance khona la uva khona ngathi awuhambi kahle khona, kumbe kune issue lekuphethe kabi, you talk to God. And i-relationship lesiyakhe naNkulunkulu, bazalwane, is eternal. Nase ukhethile wathi nayi nje i-relationship yami ngiyayakha nemdali, that is eternal. Ngifuna ke sihlatiye nje kancane leli verse, style unpack nje kancane. Lapha sibona Jesu uye ekhaya kubo, so uqalile imission yakhe. Wayicala Jesu imission yakhe as a young adult around the age of 30. Uyayicala le mission yakhe. So uhambile ke, uyasebenza ko Capernaum. This particular Sabbath he decided to go home. Uyahamba uya eNazareth, ufika lisabatha, uyangena esinagogweni. Jesu abesavele agcotshwe nguNkulunkulu. Simbonile nakabhajatiswa ukuthi umoya lwengcwele wehlela kuye, walingwa, waqina. Bamnike ke scripture ukuthi utawufunza, akazange atikhethele. Ngilapho Jesu atawufunza lamagama lawa. Uyawafunza lamagama, uyasinika ukuthi yini iobjective yakhe, why abe khona. Uyabala kokuthi lokhu ngilana njena ngitoshumela tindzaba letimnanzi. Jesu utalelwa ePalestine and yena ukhulela in the province of Galilee, lapho labantu labo impilo yabo yayingasiyo lemnanzi, bebaphila below poverty line. So uya understand lokhu sathi ngilethe tindzaba letimnanzi etimhuyeni usho ukuthini. Uyendlula lapho uthi ngitowuletha inkhululeko kulabathunjiwe. Nakafika Jesu aqala imission yakhe, labantu laba ba under the Roman rule, vele bathunjiwe. Akhona kona Pharisees, the teachers of the law are there, bayabanika le insight, the sikhona le spike about God, but ikhona le bacinzetelekile under the rule of these people. Uphindze uthi ngikhona lapha ngitokhulula labacinzetelekile, ngikhulule nalabathunjiwe. Kwekugcina uthi ngitowuletha kubona kulabatimphumphutse. Maybe literally wongacabanga impumputhe, kusenekwenteka ukuthi la uhleti khona usese blind spiritual. Nanko ke ma objectives aJesu siyamnaka nje ngokuthi uhamba nawo. So kulomtimba waJesu ngiyanaka lokuthi hey, uhlukene kabili. Kunalaba shadile, unmarried, kukhona laba, I'm sorry, kukhona laba unmarried, kukhona laba married. So isikhathi lesiningi laba unmarried kunako lokuthi bayanakeka, but asesinake kokuthi i-definition lelula nje ithi nangabe u-single kusho ukuthi you are not married, you are not having a partner. Suthi wena sowutawuhlala phansi utibuka kokuthi ngabe mina, where do I qualify? Nangabe usingle, you are not married or you are not having a partner. Futhi kwendlula lapho kusipho lokuba single, although khanze kokuthi sesiku interpreta ngalenye indlela sithi kuyinto lembi, but uNkulunkulu uyasipha, asitikhethele. Asesibuke nje kokuthi nasikhuluma ngabantu labasingile sikhuluma ngabantu labanjani. Ngenteka kokuthi awuzange sowushade, kude bantwana, usingle, uyayi single parent, but awuzange ushade, kube ne separation, kube ne divorce with or without kids, futhi wa decide ukuthi I'm not going to get married, and finally kube nokuthi kube ne widowhood. Tonke letimo leti tiyaqualify ukuthi tikwente ukuthi ube single. So you need to have a church or ube nelibandla. Talking about the church, we are not talking about the buildings, we are talking about the congregation, the people labeta bato worship. You call those people church. Angeke ngiphike bazalwane, umshado uyinfo lenhle futhi usipho lesibuya kuNkulunkulu, futhi yinfo legathekile ukuthi ibe khona. Ngiyanaka nje bazalwane, ngabe bazalwane bayanaka yini ngami? Nasimbuka lapha uNkulunkulu uyakhuluma Genesis 2 verse 18, uyambona lo muntu lona lase amakhile ambekile la kule ngasi kokuthi hayi, lo muntu wami ngazi ukuthi akeneli, then wamentela umsiti, bathi bayangijabulisa bobabe, bayambalekela lo msiti lona. uNkulunkulu wakha tilwane wadiletha kulobabe ngokuthi atethe emagama ngasinye ngasinye. It's when asaqedzile kudetha, but still God uyabona ukuthi athi lo muntu lona solo uyashoda, then he sent the man into a deep sleep. Wavula, he opened up his flesh, wakhipha libhambo. From that rib he made a woman. Ngiye ngimangale isikhathi lesiningi nase sisemukele inkolo yobuKristu ukuthi ngabe labo babele banesithembu ingakhi letimbambo lesetaphuma lapha esibhedlela, lapho bale impela sibhedlela ngabe sesigcwele nje, akasakhona ukusima, timbambo setiyashoda. Uyathi nginaka kokuthi injabulo yabakhona kulobabe nakavuka akhanza lo msiti wakhe, uyathi uthi inyama yenyama yami, lithambo lemathambo ami. Baphi bobabe nabomake esontweni? Haleluya, nibusisekile nisemshadweni, ningayithathi kancane. There is a catch: nitawuletha bantwana labatakwesaba uNkulunkulu. Hayi nje kokuthi seniyajabula nje kumnanzi, lethani bantwana besabe uNkulunkulu. Bazalwane, asithi ngabadi ke thina lesisingile, because still le i-gift ibuya uNkulunkulu, ungikhethile uNkulunkulu futhi ungethembile lokuthi ngitakuba ngiyo le single adult, ngaba ngiyo futhi le single mom. Ngiyamnaka nje lokuthi kulokuba single kunema challenges, ngiwo ke labese asifaka emgodini. Ngingabala nje kokucala, kuba ne outside pressure, bayashada bonthanga yami, babitwa ngabomisisi, kumnanzi. Uyathi uma ubuyela emuva nje ubuka lapha kulaba labashadile, Jesu ngalenye ilanga uze wenta i-parable about the lost coin. Ngiye ngitibute kokuthi ingabe siyalandzela yini ngokuthi le lost coin iqhamukaphi? Ngibani nje lo ngaba 20 cent amfune lapha vele nje sishange kude le ePalestine ekhabo Jesu, make loshadile kwakufakwa lama coins abe ngi10 la kule head scarf yakhe. So lase alahlekelwe ngiyinye, lo mshado soyashoda mani. Ndasi nangiphuma basibantu sengiyashoda. That is why the woman decided to do the spring cleaning. Waklina waze wayithola. And emva kwaloko there was this jubilation. Bajabula. So ubuyele sowunguye. So nathi ukhanza ukuthi le pressure seyifuna ukuthi nami ngiyothola lama 10 silver coins, ngidowabeka la enhloko, ngidothola i-ring yami khona nje, ngitothi nangikhuluma. I'm left-handed, bazalwane. Ngidawukhuluma nje, ngidohle ngihle nje ngentanjena nje, batowubona nje. Bazalwane, asishodi. Asengibona i-single adult leshodako la. Asishodi. Haleluya. Uyathi kunalama the pitying looks, bakuvela buhlungu. Eish, Nkosi yami, baze basinoma bakhanza ushanyele ekhaya, bathi hey, kube manje nje wenzile, hey, bekutaba kuhle kakhe, kuhle nale khaya kithi, bazalwane. Haleluya, haleluya, haleluya. Hey, maningi lama challenges sigathe umshado. Hey, ngiyabona umfundisi sowugathe, wagatha, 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 wagatha kuthi ngabe ngishadisa, bayam-invite uye emshadweni. Nayitolo nje usishile waye emshadweni. Yabazalwane, lo mshado nabe uNkulunkulu akakakuhleleli wona, ungamonise elihlelweni lakhe. Utawonisa uNkulunkulu luhlelo lwakhe. Umshado unetinkinga, bagaze ukuthi kube nebatukulu, ema-family members lawo, ikakhulu kahle abalabane bafana. Hey, sitawuphela lesibongo sakithi. Ebazalwane, lokumcoka, practice what is called self discipline. Angisho wena sowuvumile, sowuncumile kokuthi mina I'm going to be like this, ndaba nje kanje. Practice what is called self discipline according to 1 Corinthians chapter 9 verse 27. Sidabuka lamavesi ngalenye ilanga, ikakhulu kade eklasini lethu. Naku ke lokuhle ngoba i-single, hayi, isikhathi unaso mani, but now utasebenzisa profitable, usisebenzisele umsebenzi waNkulunkulu. Haleluya. Kulama objectives aJesu, uyabala Jesu kokuthi yena uteleni. Asesinake nje naba labancane lengibakhethile la, laba ba-single impilo nje yabo yonke. Kuna Apostle Paul. Paul uze uyasho ukuthi kube kuya ngami, akasho ukuthi ningashadi. Shadani, shadani, bazalwane, shadani. Apha ma young adults, isikhathi imshado. Shadani, ma young adults. But uthi Paul, kube kuya ngami, because Paul yena waba content ngokuthi lapho uNkulunkulu angibeke khona, I am going to enjoy life. Kunana ngilomnye make akanakeki njena ana. That one was only married for 7 years, and kulomshado wakhe angathi mabantwana baba khona yini. Then impilo yakhe yonke wayichitha ethempelini, and that had a payout. Ana waba ngilomunye walaba abanenhlanhla kubona lo mntwana lo nguJesu nakato lethwa ethempelini, and waphuma lo make wangathi igodli letindzaba. Asesiphume, bazalwane, silathi igodli letindzaba. Nasiphuma nje lana, hamba uyokwakha ama disciples, hamba walese isonto libuye ligcwale. Okay. Kuna Martha. Martha yena wathi decide nje ukuthi yabona mina angifuni nje ngibe ngishushwa ngiyo yonke le passion, burning in passion, ngifuna kushada. Martha yena abe busy, abephila impilo yakhe le busy, and ngiyasima nje lokuthi nakushona ilanga she was just tired, sekude ukuthi she's going to burn in passion. Hallelujah. Nangilomunye Prophet Jeremiah, uNkulunkulu wamtshela, he was instructed by God never to wed, ungashadi, wende umsebenzi waNkulunkulu. Waqhubeka nemsebenzi wakhe, and kulo msebenzi wakhe abengavumeleki nokuthi aye kuma social gatherings. Emshadweni nje bekangayi, emingcwabeni bekangayi. Inhloso yakhe kokuthi anake uNkulunkulu. Kunana ngilomnye make la, Mary. Mary ngumake wa John Mark, the author of the second gospel. Le ka Mary eJerusalem kuthiwa nje kwakuphisitela. Mary bekangathi nje ukuthi mina ngidawubulawa situnge njena, ngihleli ekhalweni, sengiyabuka sengi6, akabuyi Mary. Kwakuphisitela la kakhe, and one of the people labe bakhona lapho kwakuna Paul. Paul inspired Mark. Kuthi abhale. Paul uyaticoca tindzaba taMark ukuthi uda Jesu kuMark ukuthi Jesu uhambe lapha wenda lapha. And Mark ungilomncane kulama gospel writers. Nayi ke indzaba. Sibe kanjani kokuthi sisikhanze sesibo single mother. Ndawuthanda ngokuthi sitalifunza leli verse leli. Ema single mothers lakhanza kuthi anebulukhuni kwamele abuke kuHagar, abuke na Ishmael. Siyambona Hagar lapha ustuck. Kude i-child maintenance, kude babe lo supporta umntwanakhe. Ngiyacela nje bafundi bami bangifunzele kancane Genesis 21 verse 14. Kube besingafunza sonke nje. Nakafunza umfundi wami nawe uyalandzela lapho. Lenzaba lena bazalwane ibhlungu kakhulu eBhayibhelini. Uma unaka ukuthi sifika kanjani lokuba ngema single parents. Ngiyi single parent, somebody wangilekelela ukuthi ngitoba ngile single parent. But now ungathatha statistics utabakhanza sebasebandleni sebabo babe bani. Bakhohliwe ukuthi bashiye. Hallelujah. Asesimnake na Abraham uphazamisa uNkulunkulu. Umphazamisa uNkulunkulu ehlelweni lwakhe. uNkulunkulu umthembisile, I will give you many descendants as the stars in the sky. Ngiyakunika situkulwane esiningi. Wendani Abraham? He couldn't wait. Bathi behind a successful man there is a woman. Asewumbuka ukuthi hallelujah. Kunalomake la celeni. Uyasashiyesta ke Sarah uthi hey leli fa lethu leli litawudliwa ngibani? Get intimate with Hagar. Oh, Abraham lengunaka ngayo, he was very obedient. Sometimes being too much obedient uyawenda ema mistakes, uyamphazamisa uNkulunkulu. He was too obedient. Walalela. Phela mbukelo kusinaka siNkulunkulu, shiya hlobo takho, shiya likhaya lakini, walalela. Waha mina ngidawubhuti impela nangafika hallelujah, but njalo ngidamlalela. Walalela. So Hagar sewutethwele. Hagar nasetethwele uyabona bazalwane angathi kuyatendakalela njena. This is a very nice experience. Angisho ukuthi young adults asenime ndoshada. This is a very nice experience. Uyatibuta ukuthi how did God do this thing? Wanitha umuntu uthwala umphefumulo ube la kuwe ukwethembile uNkulunkulu. So Hagar nase akulesigaba leso and phana le posture seyiyachinja futhi naloku sinje awusakhona kwenta letinye tintfo. Hagar wasu wamezelela vele Sarah ngoba Sarah phela ude bantwana. Oh okay. Wamcosha but uNkulunkulu wathi buyela emuva. Wabuyela asabuyele le ekhaya. So ukhona lo mfana. uNkulunkulu wambusisa waba newakhe umntwana. Uthi kulo babe behind a successful woman man there is a clever woman. Uthi kulo babe send her away. Umkhanza udlala nomntwana wakhe. Uthi angifuni adle lifa lemntwana wami. Abraham being obedient again. Ngakusasa ekseni Abraham wavuka ngelivivi wathatha sinkwa nesigubhu semanti wakwetshathisa Hagar yena licobo lwakhe akubanga netento yena wamkhipha. Look at this woman desperate in the desert. Wahamba aphela lamanti nawulandzela kahle le provision beyincane vele aphela lamanti. Wathi Hagar ngibeka umfana wami phansi ndawuzula zula but kuse desert lapho utawathola phi lamanzi. Hagar enhlitweni yakhe had another option ngokuthi ngawathola lamanzi. Wazula zula wawakude wahlala phansi wabuka umfana wakhe akhala. uNkulunkulu ongehlulwanga lutho wakuva akhala kwaHagar. Yemzalwane, do not perish in the desert ngokuthi kude emanti. Do not stay dehydrated. Akhona emanti uyasiprovide uNkulunkulu each and every day provided uku-alignment naye. Hallelujah. Uyati Hagar in the midst of that anguish wathi uNkulunkulu ukhona. Ngiyakunxusa mzalwane ungaphelele ehlane. Sitawuchubeka. Ngizama kuchaza nje lobuyido lobu single adult ukuthi kuchamuka kuphi. Kunanangu lomnye make. Lo make lona is a Gentile. Akasilo liJuda. uNkulunkulu kesha wenda timanga kuye. Wathumela Elijah ukuthi aye kulomake, ayokwendliwa kulomake. Nawulandzela she was so poor, extremely poor. Ngaleli langa leli njena atawufika kuye Elijah uyamkhanza lo make. Ngiyacela ukuthi ungifundzele futhi sisi First Kings chapter 17 verse 12. Kuze sidle emva kwaloko bese siyafa. Nasikhuluma nje practically lesimo lesi siba khona kulamanye emakhaya lapho kunababe namake khona siyefika lesimo lesi lokuthi kubede mbamba lokudla la khaya. Okay, lesi besilethwe nguNkulunkulu kunale famine lapha for 3 years. Then uNkulunkulu uthi akahambe Elijah ayokwendliwa ngulomfelokati. Uyathi noma ke walikhuluma liciniso kuthi angeke ngikhone kahle kahle lokugondla ngoba lesekusele is that handful flour in my jar and the little oil in my jug. Ngitawupheka namuhla sidle nemntfwanami bese siyafa. Uthi Elijah hamba nginathise bese uyangilungisela. Asichazelwa kabantu lokuthi kwentekani but lithi livi lenkosi akuzange koma kuleto titsha leto. Kusenekwenteka mzalwane kokuthi lekhathi titsha takho tiyoma. Uyaphela la ngekhathi. Hamba mzalwane mlanza Elijah nase wentele umsebenzi waNkuluNkulu angeke kuphele kutawuhlala kukhona. Uyathi nangibuka lokuthi noma ke lona waba nesineke futhi lokunye lesikunaka ngako, she's a widow. Hayi ke angicabangi lokuthi nangabe ungulomake losufike kulesigaba na utiphethe kahle kukhona longasola nje nasabona lo babe ehla enyuka nyuka la khaya umnakekela wamnakekela. Kwekugcina nje lengimkhethile ngibuka nangumake waseSamaria. LiBhayibheli lize liyamu alimusho nalokuthi ungubani ligama lakhe. This woman was just a social outcast. Nawubuka nalokuthi ukha emanti emfuleni isikhathi lesiningi uvele nabasiyokha emanti emfuleni. Mina nje ngikhulele lapho emanti besiwakha khona emfuleni ngilafike nicoce khona tindzaba but lo make lona bekahamba yedvwana. Ngalenye ilanga ngalelanga leli uyahamba ngalethi khasi takhe tokukha emanti uyafika uyamthola Jesu. And this woman had quality time with Jesus Christ. Phela lo make lona bese ayengeke kakhulu ushada kayi5 so uhleti na boyfriend vele nakasi ufika ukhanza le potential client ihleti lapho uthi yathi ke lo ngendawo usuthe kimi. But lalela uthi Jesu ngicela unginathise. Uthi lo make hayi thina nemaJuda azidlelani. Uyayimela lento la ngiyo. Bayaxoxa but Jesu uyaveta lokuthi uyathi mine ngingakunika emanti ekuphila. Wathi lo make ngivile nje bathi utakuta Messiah. Nginaka lokho ukuthi Jesus Christ for the first time and the last time revealed himself as a Messiah to this woman. What did she do? Bathi wagijima wabuyela emuva washiya nalo mgcoma wakhe batawukhanga emanti wabuyela emuva wayobatshela sithi buyani nitobona ukuthi ngibone ini. Hayi uthi come see a man who told me everything I've ever did. Ungitshele konke nga kwaphenduka abantu labanengi. The Bible says Jesus Christ waspenda 2 days base bafundise babuyile nekudla. Hayi phela hallelujah yasibambelela kudla abazalwane. Amen. Sengidawucetha hlale phansi bazalwane sithite singumtimba waKristu. Lo mtimba waKristu lona uba ngumagodi wakhe. Ngiyakubuta nje kokuthi ingabe so ready yini for the marriage supper? Usishile uNkulunkulu washiya, ushile Jesu washiya neLord's Supper. Wathi itaba complete in the kingdom of God. Lisontfo lingumakoti waNkulunkulu. Ngilapho ke ngibuta khona ukuthi usho ngani wena ukuthi utawuhlala usingile impilo yakho yonke. Ukhona Jesu, ukhona uNkulunkulu, utakunika lokhu lokufunako. Uyathi uma se udecide kahle, what God does or what Jesus does, uyayivala le void. Siyaphela lesikhala sekuthi uyathi ungasi ngabe ngibusy, ungasi ngabe ngendani, ungasi ngabe kunemuntu otaku acknowledge onke lamalanga. Sine ma single parents sinenhlanhla, kunebantu labas acknowledge every day. uNkulunkulu usiphile bo partner, but yena ungetulu kwabo partner bonke. Wabhadala Jesu, wasilobola, ingati yakhe yachiseka esiphambanweni. Ngindaba nembuto nje, cale nganaba labancane labathi oh labasha. Kusenekwenteka mntwanami kokuthi kunemgodi longene kuwo, kusenekwenteka kokuthi kunelijele longene kulo. Ngawubekisa eBhayibhelini, sina Josepha. Josepha at the age of 17, 18, 19 was a prisoner, wahlala ejele. Josepha wasinza, bamkhipha emgodzini. Guess ukuthi watholwa bobani? Bamthengisela ama-Ishmaelites, the very people le i-ancestor yabo yacoshwa ngu-Abraham. Amseva, amthengisa eGibhithe. In Egypt he was arrested and wahlala more than 2 years. Ungahlala ejele, uma ngabe uyamesaba uNkulunkulu, angeke uhlale siphelana. Liyendlula leliBhayibheli lami lithi wena mntwana une responsibility. Bayasihlupha abantu bethu, basi banema rights. Une responsibility. Uma akhuluma uNkulunkulu asabakhiphile bamfana bakhe eGibhithe, uyabanika for the first time umyalo. Commandment number 1 uthi utawukhonta yena kuphela. Josepha wakhonta uNkulunkulu kuphela, wamesaba. Uma ehla nama commandments, uninika ivalue, the value of respect. Uthi uyawuhlonipha uyihlo nenyoko. Ungabeke wena mfana msohlala phansi uthi mina I'm being raised by a single parent. Utawuhlonipha uyihlo nenyoko. Ukhona nalo yihlo losezulwini, cala ngaye umhloniphe. Lisinike thina batali irresponsibility. And lokungichazako, le verb lelapha ithi khulisa umntwana ngendlela leyoba ngeyakhe, nasakhulile angeke asuke kuyo. Ukhona amunye umntwana lengimbonako ukhuliswa ngiyise, uyamkhulisa lo mntwana, usinasakhulisa yade babe ngicela lifa lami. Bantu bethu bazalwane, they are too prodigal, bathanza tintfo. Uthi ngicela lifa lami. Eish, babe amnike lifa, ahambe lo mntwana alisebenzise, athole bangani, liphele kude imali. Awufuni umsebenzi, awuthole. Nathi ingulube phambi kwakhe tiyadla, yena awakaholi phela into awudlana, afise kudla naleti ngulube. Ngoba bekakhuliswe kahle, he came to his senses, wathi ngawubuyela ekhaya, ngifike ngithi ngonile phambi kwaNkuluNkulu naphambi kwakho babe, angisafanele kubitwa ngemntwanakho. But look at what happened. Oh, tela stand lahla khona langa ngelanga lo babe ngiyamsola, bekavuka abukele noma ngabe le lapho lo mfana wakhe aphuma aya khona. When he came home, there was so much jubilation, bajabula, waze wathi lo babe, "Go kill a fatted calf for my son who was lost, so ubuyile." Wathi, "Put a robe on his tired and weary shoulders." Bantu abami, akunandzaba lokhu sekunjani, but usengagijima ubuyele ekhaya ngoba wena awukakhuliswa ngalokhu lotabe sowukwenda. Haleluya bazalwane, angathi senekwenteka kokuthi le deep down empilweni yakho utsiniwe. You are just tired, utsiniwe of the disappointments, frustrations, deceptions. But lengubonako ngiyambona Jesu uvulile, uvule tandla takhe, uyasemukela. Kepha nasitawubuyela silifunze leli verse, ngicela ungifundzele sisi Revelations 19 verse 7 to 9. Ngiyanaka lokho ukuthi kuze siyongena le ku marriage supper kukhona lokumele sikwente. Uthi lelineni lecolisakele idendo nemisebenzi lelungile yalabangcwele. Asiyicale nyalo lemisebenzi lelungile. Le emakhaya la sisuka khona bakhona labomshana. Ingabe kuye kuthiweni nakutamalume? Angabe akasho nigogo ukuthi uyeta malume wakho ngidamtshela. Asekube nenjabulo ukuthi kuta malume. Asekube nenjabulo ukuthi kuta anti. Hayi lokusina kuta wena kufuna nje nawuthi qhamu babone ukuthi bavelaphi. Nalelo phepha lindize lo lahleka lela lilahleka khona. Asiyicalele emakhaya. Letento tethu ngiyito letakwenda kokuthi labantu bethu ikakhulukati thina ema single adults sibakhulise kahle ngoba nine nikhona. Bazalwane ngeke nginidlela umona. La ebandleni lami bazalwane bayakhuthatana. Uyawuthi noma ngabe awukaveli uve sekungena licingo uyathi anganiboni. Kunalabanye labatinikelako nje ukhanze ukuthi lo mfana basambithi nangaleli gama ungenteka futhi sisebamkhohliwe. So bazalwane bami lo mshado welundlu ngiyawunaka njena. Angadlo ukuthi abe asashona phi nangema vows. Lama vows ngangifisile la ukwathatha. Asewulalele phela. Lona lowa kude ama vows eBhayibhelini bazalwane. Azange siyadakhele. But nanga la traditional uthi lona to have and to hold from this day forward. Uyatifaka enkingeni for better for worse, for richer for poorer, in sickness and in health. Uthi to love and cherish till death do us part. Nayo ke le catch sonke till death do us part. Once lokufa kwanehlukanisa so ubuyile so i single adult. Lapho sowumele lo mshado lotako wabani weliwundlu. Bazalwane lo mshado lesitawungena kuwo ngathi nje ma vows akhona ngaba mafishane athi to love and cherish eternally. Hallelujah.